Mabete na sa putungan. Si Isay. Si Jose, si Betabek. O, cheer daw. May cheer daw sila. Cheer. Na kami. Managot ang kalaban. At dito daw sila. Ringin natin. Number 4 season. Ako. Diba? Okay ba? Ready? 1, 2, 3, photo ka na! Good! Ayan! Good! Photo! Good! Pagkaligtad! Okay!